Imeneyi ya MRA Corner, imene timakhala tikuwunikira za udindo wa bungwe limene la Malawi Revenue Authority, MRA, ndipo muli ndi ine, Eline Chimoyo. Ndiyetu lero tikhala tikulowera ku COMESA, kumene tikukambirana za COMESA STR. Tikuti timve zambiri, tili ndi amenewa, a Kingsley Chibwana, amene ali mmodzi mwa akuluakulu amene akuyang'anira za ndondomeko imeneyo. Takulandirani. Tathokoza kukhala. Zikomo. Nde choyamba, tikamati COMESA STR, tikunena zachani makamaka? COMESA STR ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa ndi mayiko akumwera komanso kummawa kwa Africa amene ali mgulu lija limene limatchedwa COMESA. So STR ndi chidule, limatanthauza kuti Simplified Trade Regime, kapena kuti ndondomeko yophwekerako yokuti munthu apange akapeze zimene COMESA inakhazikitsidwira. Mukati yophwekera, kusonyeza kuti palinso ina imene ili yosiyanako ndi imene kuti yolimbirako choncho? Zoona. So pa COMESA, muzina mwa ntchito za mgwirizano umene wa COMESA ndi kuphweketsa malonda pakati pa mayiko. Komano mundondomeko yeniyeniyo zimatengera kuti munthu akhale ndi chiphaso chimene amene akatenge kumene akagula katundu uja. So tingoyerekeza kuti amakagula katundu ku Zambia, akamabwera pa boda paja amayenera, pachipata amayenera akhale ndi chiphaso chimeneno chingamuyenereze iyeyo kuti adutsitse katundu uja mosalipira duty. Ndikunena za duty chifukwa paja pali misonkho ingapo. So komano mu ndondomeko imene ya Simplified Trade Regime, sizimachita kufuna kuti ufike konseko kuti ukapeze mwayi umenewo osalipira duty ukafika pa boda. Ndiye mukati sizifunika kuti akafike konseko, chimene amafunikira kwenikweni ndi chani? So abungwe limene la COMESA atakhala pansi ndikuona kuti pali vuto limene amalonda ang'onoang'ono pakati pa mayiko mu COMESA akukumana nalo, kuti sangakwanitse kukapeza chiphaso chimenechi, anayika ndondomeko zina zophwekerako. So choyambirira chonena kuti tikuyang'ana amalonda amene padakali pano katundu wawo ndiosapitirira $3000. $3000? $3000. Ndiye kuti akakhala kuti katundu amene uja afika naye pa boda, ndiye timayang'ananso zinthu zina zingapo. Choyambirira, china chonena kuti katundu uja akhale oti wapangidwa ku dziko limene lija. Ndiyeno mkatikati mwa bungwe la COMESA muja muli tima ubale kapena timigwirizano ting'ono-ting'ono timene timachitika pakati pa dziko ndi dziko linzake. Padakali pano ngati Malawi, tili ndi mgwirizano ndi anzathu a Zambia, komanso tili ndi mgwirizano ndi anzathu a Zimbabwe. So chimene chimafunikira kuti ichi chichitike ndiye kuti katundu uja amene mukubwera naye akhale kuti ndi wopangidwadi ku Zambia kuja kapena ndi wopangidwadi ku Zimbabwe. Komano kodi munthu uja angadziwe bwanji? Ya, funso ndi labwino. Nanga si muna mmene mwakamba kuti akhaledi wodziwika kuti ndi wochokera ku Zimbabwe kwa wochokera ku Zambia. Tinakambapo masabata apitawa za muna zinthu ngati ma tax stamp, right? Zidindo zimene zija, ndikuti tikalingalira apa zikhalanso ngati munaso zofananirako ndi zimenezo, zimene zimakhala ngati zidziwitso, eti? Yes. So komano ukuku tinaphweketserabe pang'ono, chifukwa ano chonena kuti pozindikira kuti mwina amalonda amenewa kukhoza kukhala kovuta kuti adziwe kuti katundu uyu ndi wochokera uko, pali chimene panayikidwa, katundu uja anasindikizidwa kunena kuti ngati tikupanga malonda ndi a Zambia, ndikuti katundu amene amalonda angakatenge ndikudzapindula pa ndondomeko imeneyi ndi uyu. Ndiye pali ndithu mndandanda wa katundu wautali ndithu umene amatha kuti akakatenga katundu uja akafika naye pa boda. Ndiye china chimene chimachitika chonena kuti ino akamachoka ku Zambia, tingoyerekeza, Akafika ku chipata cha Zambia, ndiye kuti kumene kuja amapatsa fomu. Fomu imene ija imasayinidwa ndi a customs a Zambia. So, fomu yomwe ija ikafika kumbali yathu ya Malawi, ndimene imadzakhalano umboni onena kuti katundu uchadi ndochokera ku Zambia. Nde mwakambapo kuti pakadali pano Malawi ili paubale ndi maiko angapo, kuphatikizapo Zambia. Mundondomeko imene, mwina ndi maiko ena ati amene mwina dziko la Malawi likhoza kupeza kuchita nawo malonda kudzera mu ndondomeko ya COMESA STR, amene alinso mamembala? Ndondomeko imeneyi ikhoza kuchitika ndi maiko onse amene ali mu COMESA. Chimangofunikirana chonena kuti anzathu amalonda atifikire kudzera ku bungwe lona za malonda, kunena kuti ife tikupanga malonda ndi dziko ili, tingoyerekeza mwina ndi DRC, ndiye kuti aona za malonda aja mogwirizana ndi Mukationa ife. za malonda in this case, kapena kuti nkhani ngati imene tikukambirana, ikhale akunduna wa za malonda? Akunduna wa zamalonda, yes. So akunduna wa zamalonda uja ama omogwirizana ndi ife, ndiye kuti timalifikirano dziko lina lija ndikukhala nalo pansi mothandizidwa ndi aku COMESA, kuti no tipange mgwirizano kuti tithano kumapanga malonda mu COMESA STR. Chabwino. Ndiye mwakambapo kuti pali mndandanda wa katundu amene akhoza anthu ochita malonda ang'onoang'ono kukatenga kumayiko amene wawo amene ali mamembala. Mwina ndi katundu wake utani, kapena kuti katundu uti amene ali mu mndandanda woti akhoza kugwiritsidwa ntchito kapena kugulitsidwa ndi kugulidwa mu ndondomeko imene ya COMESA STR? Katundu ndi wambiri ndithu, komano ochepa chabe ndi katundu monga zakumunda. Zakumunda zambiri ndithu zili pa mndandanda umenewu, komanso zipatso, ziweto, ziweto zambiri zili pa mndandanda umenewu, komanso zakumwa zilinso pa mndandanda umenewu, katundunso ngati zitenje, komanso ziwiya za mnyumba zilinso pa mndandanda umenewu. Ndiye mmene mwafotokozeramo, tikangonena kuti mwina malonda ang'onoang'ono, zikhoza kukhala kuti mwina chinthucho chakula kwambiri, komano mwina ndi atiati amene ali ololedwa kapena oyenerera kuti akhoza kupindula nawo mu ndondomeko imene ya COMESA STR ngati anthu amalonda? Kwa ifeyo pa boda, chimene timayang'ana kwambiri ndi mtengo wa katundu uja. Katundu uja asapitirire $3000. Akakhala kuti sanapitirire $3000, komanso katundu uja wapangidwa ku dziko limene tili nawo pa mgwirizano, and katundu amene uja ali pa mndandanda umene tatchula uja, ndiye kuti wamalonda ameneyo akhala ndithu ndi mwayi opindula nawo pa ndondomeko imeneyo. Nde amayenera kutsata mwina ndondomeko zanji? Chifukwa munakambako kumayambiriro kuja kuti afunika mwina apezebe, ndikhulupira pamakhabe ngati tiziphaso mwina titocheperako mphamvu kusiyana ndi zimene angagwiritse ntchito mu COMESA amabizinesi akuluakulu, komano mwina ndi zinthu zanji zimene amayenera kutsata kuti athe kupindula mndondomeko imeneyo, komanso kuti ayambotenga katundu wawo ndipo agwiritsa ntchito ndondomeko imene ya COMESA STR? Funso labwino kwambiri. So kuphweka kumene kunaphweketsedwa pa ndondomeko imeneyo kwambiri ndi ndinafotokozera kuti ndi mbali ya msonkho, kuti ino pa misonkho yonse imene imaperekedwa, msonkho wa duty umene umachotsedwa. Komano kwa munthu kuti akapindule, kapena wamalonda akapindule, ndiye kuti akuyenera kuti katundu uja choyamba mutinanenera akhale pa mndandanda umene uja. Ndiye akakhala pa mndandanda umene uja, china chimene timayang'ana ndi zoyenereza zina ngati ma license. Pali katundu wina amene kuti abwere mdziko muno amayenera mwina kukhala ndi chitupa chimene chimaperekedwa ndi aku unduna wa zamalonda. Ndiye kuti katundu ameneyo akuyenera ndithu akhale nacho chitupa chimenechi. Komanso pali katundu wina amene amayenera ndithu avomerezedwe ndi anzathu a Malawi Bureau of Standards. Akuyeneranso akhale nacho chitupa chimenechi. Pali katundu wina, makamaka ngati zakumundazi, zimafunikanso akhale ndi chitupa cha anzathu Unduna wa zaulimi. Ndimo wa zaulimi, akuyeneranso zitupa zimene zatani Akhale. Akhale nazo. Zikatero ndiye kuti ifeyo tidzayang'anano kumbali yonena kuti katundu uyodi akuchokera ku dziko limeneli, komanso wakwaniritsa ndondomeko zonse zoyenerera, ndi kuti tidzamulola kudutsa. Ndi mafotokoza ndithu zimenezo, zina zonsezo zofunikirazo, koma mwinanso mongokumbutsira napo, poti mwina malonda wanda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko ina, amayenerabe kuti akhale ndi zinthu zimene zikufunikira kwa tikakamba nkhani ya za misonkho, kuti ndi inu a MRA, ndi zinthu zanji zinanso mongokumbutsira zimene akuyenera kukhala nazo kuonjezera pa zimenezi? Zinthu zina zimene akuyenera kukhala nazo ndi monga akhale oti walembetsedwa, akhale ndi TPIN, taxpayer identification number, imene ingamuvomereze kuti atha kupanga clear katundu kapena kuwombola katundu pa border, yeah. Ndiye mwakambapo kuti ndithu pafunika ndithu zitupa zimenezi zimene zingathandizire kuti achite nawo malonda kapena kupindula mndondomeko imene ya COMESA STR. Ziphaso zimene akufunikazi kapena kuti zitupa zimenezi angazipeze bwanji kapena angazipeze kuti? Takambako za zitupa zingapo. Chitupa choyamba ndiye chimene tonena kuti pa Chingerezi amati simplified document, imene imathandizira ngati chitupa cho kuti chodziwitsa kumene katundu chawapangidwira, and chitupa chimenechi chimapezeka pa border. Chananena kunena kuti wamalonda akafika pa chipata pamene akutuluka dziko limene akatenga katundu, koma pamene paja amampatsa chitupa chimenechi chimene amalembapo zimene wabweretsa, and anzathu a custom mbali imene amasayinira kuchitira umboni kuti katundu uyudi ndi wa dziko limene. So katundu, chitupa chimenechi ndi chimene amadzagwiritsa ntchito polowa mdziko mwathu muno kuti ino akathe kupindula nawo pa ndondomeko imeneyi. Kusonyeza kuti zimatengedwa ziphaso zimenezi kwambiri zimatengedwa kudziko kumene akuchokera ndi katundu kuja. Amene akuchokera ndi katundu kuno kuti akupititsa kandi ku Zambia, ndi kuti akuyenera kuti chiphaso chimenechi achoke nacho. Atenga pa chipata cha dziko la Malawi ndi kukaonetsa pa chipata cha dziko la Zambia. Chabwino, ndiye pomaliza penipeni, tisana tsanzike, ndi kufunika kwanji mwina kwa ndondomeko imeneyi pa ntchito yotolera misonkho mdziko muno, komanso malonda pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena? Kufunika ndi kwakukulu kwambiri, chifukwa mukudziwa inu kuti ngati bungwe lotolera misonkho sitimangotolera misonkho ina yokha, komanso tili ndi ntchito zina zimene timagwira, and ntchito ina ndi kukhala ndi kalembera wa katundu amene akulowa mdziko. So zinapezeka kunena kuti ambiri amalonda ang'onoang'ono amazemba pachipata cholowera mdziko chifukwa cha zophinja zangati za misonkho zimenezi. So kubwera kwa ndondomeko imeneyi kwathandiziranso kuti amene aja athe kudutsa pa chipata, and tikathe kutenga ndithu kalembera ameneyu wa katundu amene akulowa mdziko muno, kuti titha kudziwa kuti kodi katundu amene akulowa mdziko muno kuchokera, tingoyerekeza, ku Zambia, kapena katundu amene akuchoka mdziko muno kupita ku Zambia, chifukwa ndondomekoyi sikuti ndiyo katundu wobwera yekha ya opitanso. Opitanso. Ndiye zimathandizira ndithu kuti tikakhale ndi kalembera wa katundu ameneyo. Zija timanena kuti ayi, tizitha kudziwa kuti ngati chuma cha dziko lino kuti chiyende bwino, tapanga malonda ndi dziko ili ochuluka bwanji, tapanga malonda mwina ndi Zambia ochuluka bwanji. Eya, sono pomaliza penipeni, chimene munthu wamalonda a bizinesi zosiyanasiyana, kaya mwina amachita zaulimi, amatumiza katundu wawo kunja, kapena amakagula zinthu zimene amafunika kuti apititsire patsogolo mwina ntchito zawo za malonda kapena za ulimi, akuyenera atenge chani kuti tikanena kuti ndondomeko ya COMESA STR, ndikufunika ndidziwe chani, chikufunika ndi chani kupita chitsogolo? Chachikulu chimene akuyenera kudziwa ndiye kuti ndi choyambirira, malonda awanda pakati pa maiko, monga tanenera kale. Ndiye kuti akuyenera akhale ndi zitupa zoyenera popita ku dziko lina, komanso muchananenera akhale adziwe kuti kodi katundu amene ali oyenereka kapena ovomerezeka pa ndondomeko imeneyi ndi uti, kuti adzathe kupindula bwino, chifukwa nthawi zina chimavuta nchonena kuti munthu akhoza kukatenga katundu amene ali poganiza kuti ndampeza ku Zambia, ndomakaza ndi wa ku Zambia, koma mwina asali wachani, wa ku Zambia, kuza kumala mwina ali pavuto pa boda, pa chipata paja. Komano akuyenera ndithu adziwe zinthu zimenezo. Chabwino, umutu ndi imene tachezera ndi a Kingsley Chibwana amene wa aku MRA kutifotokozera za ndondomeko ya COMESA STR. Munali ndine Elin Chimoyo. Lipirani msonkho, tukulani Malawi. Makoma nonse.